narishimye cyane igihe bambwira tugende mu ngoro kwa data, tugende tugende mu ngoro kwa data. Tugire Kristo nawe ufise akanyamuneza ko kuza mu ngoro kwa data, Imana iguhe umugisha. Ngo n'ururimbo rwa Dawudi mu gihe ariko arabwira abanyisirayeli ngo basabire amahoro Yerusalemu. Yumvikana ko abana b'Imana mwese mufise mu mitima yanyu ko abene wanyu bogira amahoro. Ubwo rurimbo mukwiye kururirimba. Ni muri Zaburi ya 122 yavuze ngo naranezerewe aho bambwira bati ingo tugende mu ngoro y'Umukama, ngo ibirenge byacu byahagaze mu marembo yawe Yerusalemu. Mwumva ko ibirenge byacu bije guhagarara hari isoko ry'inkuru nziza y'amahoro. Ubundi nicyo bisigura. Bishingire naye umwabyo ukuveko, bishingire naye imvumba zigende, bishingire naye umwasamaramari, bishingire naye uhure n'ubutsinzi ku rugamba rw'ubuzima bwawe. Ubundi Bibiliya iravuga ngo Yerusalemu yubatswe nk'igisagara giteranye kidatagaguje. Murumva icyo aricyo? Ngo Yerusalemu yubatswe nk'igisagara giteranye kidatagaguje. Birababaje kandi biteye isoni kubona umukristo nka wewe asenga akisonzesha akagira amafungo ahorana umutima yo biracitse birayangana we Mana ndapfuye ndatikiye ndahonye ndana. Birababaje biramaramaje biteye ubwoba. Ngo Yerusalemu yubatswe nk'igisagara giteranye kidatagaguje. Ni wungubunga n'Imana yawe iyo myenge niyo mibi iziraca mwaka yaguru napfuye ikigisonga. Burya murazi iyo urose nk'urwaye umusonga kumva umusonga mu ndoto, muri bice murazi cyo bisigura ko utuzuye n'Imana. Ese Imana ibikubwiye basingura inyange kugira vuga ngo hari ivurira nango n'umuyaga ngo ni kudofwa niko bavuga. Rero ngo Yerusalemu yubatswe nk'igisagara giteranye kidatagaguje. Nawe utandukanye n'Imana yawe, niyo mpamvu n'umurozi avuga ugahurira. Ku majambo urazi kubivuga, mugabo mu mirimo, mu kwihangana, mu guharanira ukuri kw'ijambo ry'Imana bikaguma. Erega nari muzogaragara nk'umukristo udafise ikintu wihanganiye. Erega nari muzogaragara nk'umukristo udafise ikintu kiruhije umutima wa mugabo musutu ko biri kose nikiri buntandukanye n'icyo cya rudasuka. Ko umuntu afise umutima nk'uwa Kristo n'umuntu yanga, n'umuntu ababarira, n'umuntu akundana, n'umuntu w'ikigongo, n'umuntu w'imu. Byo n'ubu bifise uzobura umuhirwe rwose. Tugire Kristo. Yerusalemu yubatswe nk'igisagara giteranye kidatagaguje. Ngo ibisata by'amabiduga bija, ibisata by'Umukama nibwirizwa kuri Isirayeli gushimagiza izina ry'Umukama. Gushimagiza izina ry'Umukama nibwirizwa kuri Isirayeli. Kandi Yerusalemu n'ibisata byose bidugira abakundwa b'Umukama nugira umutima unywanye n'Imana. Nugira ubwenge bw'umuntu muzima atari ubw'inyamaswa. Nuyobogwa na mutima mweranda ukareka kwimatanura n'Imana. Ndakubwije kuri uzobu kwipfuzwa. Uzobu gukundwa akazo. Arigiye iyo ndiko ndumviriza cyane ndiko nirabira ko nkaraba amanyanga hagati y'umugabo n'umugore. Mbe murazi conclusion je nakuye mu rugo kugira urugo rwubakeke neza.
nuko umugore agenda avuga ati ngiye kwebera urugo rwacu, umugabo akavuga ati ngiye kwebera urugo rwacu. Uko bundi uwo muvumo wari uri ku mugabo, mugabo isi kutera yononekara, umugabo agomba kuvyikura, akagomba kugira ubusharita. Kandi rero nibyo guhera kuri Nowa yikuye kwa amakosa avuma umuhungu we, nibyo guhera kuri Nowa. Mugarana ari byo guhera kuri Nowa. Uyu munsi umuntu wese umukristo wese n'abazitegura kuzubaka mu byumve, kuko ni ngombwa zibaho, nibwo buryo Imana yasize bwo kugwira mu byumve. Ruzopfuma urugo rumwe rubyara Imana, na cyane ko izi kugwiza. Mwiga kubaho mwebeye bagenzi banyu. Ugira iki kuruhije kugira mugenzi wawe anezerwe? Ugira iki kuruhije kugira ngo mugenzi wawe yumve Imana, abwirwe Imana, abone Imana muri wewe? Ndabyemera. Hari abatutaraganiwe kugirane, kunezeretse nawo kori katopfa nezerewe, ahubwo icyo ukoze ngo anezerwe ubugerageje kumwikura ko canke kumwegeza. Barahari kandi ako nagaturufu gashirwaho n'Imana na mwana w'umuntu akashiraho. Bige bagira ngo baramushuye, ngo baramurozi. Iyo bashuye umuntu asanzwe ari muzima aragaruka, ariko iyo asanzwe atari muzima wapi? Erega Imana, Bibiliya iravuga ngo Imana idadaza umutima wa Farawo. Uyu mugoroba tuje gusabira amahoro imitima yacu. Biravuga ngo nimusabire amahoro Yerusalemu, ngo kandi abibutsa Mukama, ngo nimugira gahenkwa, ngo nimutuze, ngo nimuceceke, ngo adasejeje w'amahoro Yerusalemu. None mwebwe mukunda amahoro nimutekanirwe, mwebwe mukunda Imana nimutekanirwe, mwebwe mwubaha Imana nimutekanirwe, mwe mushaka ubutabazi ku Mana nimutekanirwe. Kubera iki? Imana iravuga ngo mu bigo byawe nihabe amahoro. Imana iravuga ngo mu ngoro zawe naho nihabe umutekano. None nimba Imana itanga amahoro, nimba Imana itanga umutekano, kwivuga ngo ninde yopfumu w'Imana itavu? Byo bintu byavuze Baramu yari umupfumu. Baramu yarazi ko yubaha Imana. Baramu yabona umenga aganira n'Imana. Baramu mwene Tsipo, ariko Imana yaramudadikishije umunwa, yugura umunwa w'indogobwe yiwe barivuga umubitiriki umareka no mubona. Baramu Imana yarazibije akanwa kiwe, Baraka aramugerera kugira ngo avume mu Isirayeli. Wapi? Never, jamais, no. Aragenda ngo batamba ibitambo, izo mbagwa Imana irazireka barazikatagura. Aciburya cibubafu, agaca yivuga ngo nimwumvirize. Hani mu gitabo cy'Itanguriro 43. Mbese ninde uvumu w'Imana itavu? Ndababona nanje bakandenga. Bakundwa b'Umukama muyegereze Imana, bakundwa b'Umukama muyegereze rudasumbwa, bakundwa b'Umukama muyegereze mutananirwa, bakundwa b'Umukama muyegereze mushobora byose, bakundwa b'Umukama muyegereze gihangange cyacu. Yarabiganye ko muri twebwe, mu bigo byacu, mu mitima yacu, mu nzu zacu, mu buriri bwacu haba amahoro. Yarabiganye yuko muri twebwe haba umutekano. Yarabiganye ko mu bihugu byacu, ibihugu by'abubaha Imana haba umutekano. Kandi niko bimeze. None rero kubera bene wacu batararonka ayo mahoro, kubera bagenzi bacu batarasogongera kuri ako kanovera, kubera inshuti zacu zitaramenya ko Imana igira neza byose, mu nkundire ndababwire ni amahoro iwanyu muyasasagaze muri bene wanyu. Amahoro iwanyu muyasasagaze muri bene wanyu. Amahoro iwanyu muyasasagaze muri bene wanyu. Bakundwa b'Umukama uko turozosa ni kurahishurwa.
ni nacyo gituma abisi batatuzi. Turi ku munsi wa gatandatu minsi 21 inzara yatanguye kugukubita. Oya, buriya ugira amafungo neza, ukugwiza imisi y'amafungo ni kumenyera inzara atakikugira. Ahubwo bigoye imisi ya mbere, bikongera bikagora. Ibigoye imisi ya mbere gusa. Ngo kubera ingoro y'umukama Imana yacu, ndakwifurije neza mukundwa w'umukama. Nawe tera intambwe wasome n'akanwa kavuga uti manandala muri y'amaso yanje ku misozi, manandala muri y'amaso yanje kuri wewe. Imana yicaye mu ijuru yerekeze ku amaso yawe. Uyibwira utaraba kujya kwa maso y'abasuku y'amahansi iminwe y'abashebuja, niko nanje amaso yawe ahanze ibiganza byawe byera. Raramura amaso yawe, ukiriza ibiganza byawe, ubwira Imana uti kujya kwa maso y'incereke y'amahansi iminwe y'abahinabuja, niko n'amaso yacu yatwebwe ubwoko bwawe mukama ahanze wewe Mana mushobora byose, ubyagiye mu ijoro ariko ugakorera mu mitima y'abagutunganiye. Ubwira Imana uti amaso yanjye nakubita urugoye, utaturabye ryiza nyaguhora ku ngoma. Mukama nuturabe ryiza ubwoko bwawe, mukama nuturabe ryiza abana bawe, mukama nuturabe ryiza twebwe ibibondo byawe, twebwe aho shize mu ruhongore rumwe kugira ngo tunezereze, udukize ingwara, udutabara, uturire imyenda, utubohore, uduteture, uduhe urubyaro, uduhe igikundiro. Mwami Imana nyagora ku ngoma, turabegeza ubwoko bwawe, kuko twahaze cyane akagayo, twahaze cyane agasuzuguro, twahaze cyane icankiro, twahaze cyane imibabaro, twahaze cyane ububwa, twahaze cyane ibidatunganye mu buzima bwacu. Imitima yacu yaduhiwe nuguhora mu ruzererezi rw'ubuzima. Imitima yacu yaduhiwe nuguhora mu gatwengo k'abakire. Imitima yacu yaduhiwe n'akagayo k'abanyabwishime n'igisuzuguro c'abanyabwibone. Bakundwa umukama, iyo umukama atari we yubatse igisagara bubatsi bubakira ubusa. Nimuze twiyubakire mu ngoro y'umukama. Yesu Kristo yaravuze Matara byandika mu kigabane c'indwi. Aravuga ngo umuntu yumva amajambo akayabika mu mutima wiwe akayagenderako, ngo ameze nk'umuntu yubaka inzu ku rutare, ngo naho zibivumbuze, naho amajambo yogwira, naho urusaku rwokomera, naho wakwisanga ubyumvise waramaze kuba mu kamuna, naho wakwisanga ubyumvise waramaze kuba mu kangaratete, naho wakwisanga ubyumvise waramaze kuba mu cankiro, naho wakwisanga ubyumvise waramaze kuba mu gisuzuguriro, naho wakwisanga ubyumvise waramaze guca imbyaro kandi uri ingumba, naho wakwisanga ubyumvise waramaze kurengerana mu myaka y'igikundi, imyaka y'ukoresha cyangwa y'ukoresha, naho kwisanga ubyumvise atambaye gugifisha imyaka yo gukora wera kuva ngo Imana iragirike. Imana iragirike. Imana irongera ikakubaka, Imana irongera ikagusanasana, Imana irongera ikagutabara, Imana irongera ikakubohora. Iyo umukama ataba kumwe natwe, ngo igihe abantu baduhagurukira inshuti zanje bari kuturya babisi kubera ishavu ryinshi bari badufitiye. Ego rikorera abantu tugenda tugira imyenda, batukopesha kuri boutique, abatukopesha gahuzu, abatukopesha maraguja kwa muganga, abatwimenesha kwijisho. Yo Imana itaduhagarike baratumize bunguri. Uri kuraraba ishavu ry'abagabo iyo badafise amafaranga. Iyo Imana itaduhagarikiye nituba dufise inkovu, tuba twaravuye kuri iyi si. Bakundwa b'umukama muceceke, ubu turi abana b'Imana.
turabana b'umutegetsi, turabana b'umutegetsi ategeka abategetsi, papa turabana b'Imana, turabana biwe, turabana b'ubusumba byose, bivuge gose, turabana b'ubusumba byose b'umutegetsi, turabana b'umutegetsi ategeka abategetsi, papa turabana simba simba, turabana dukoma amashi, turabana ovuza impundu, turabana tutsengatenge, turabana we, turabana b'ubusumba byose, turabana b'ubusumba byose umutegetsi, turabana b'umutegetsi ategeka abategetsi, papa turabana b'Imana. Ani adukurira umwuka wo kwa Dawudi tuwabongo yo umana ngo nzagutambira Mana na Dawudi yaragutambiye, ababyeyi bagutambira na Dawudi yaragutambiye, nibibondo bigutambira na Dawudi yaragutambiye, eka twese tukubyinira na Dawudi yarakubyiniye, no mu bigoye tugutambira na Dawudi yaragutambiye, no mu bupfubyi tugushimira na Dawudi yaragushimiye, niyo twatawe tugutwengera na Dawudi yaragutwengeye, ngo Dawudi arakomeza aratamba, Dawudi arakomeza arasenga, Dawudi arakomeza arashima, Dawudi arakomeza arasenga. Uyu mwanya yari umugabo wakwitsegwa muganama ngo ni muri busenge muri abagabo mukora kino murahumba namuna badasenga, udasenga Imana usenga kiranga, udasenga Imana usenga shetani, udasenga rurema usenga bayani, udasenga musumba byose usenga Ashera, udasenga rudasumbwa usenga Dagoni, usenga Tamuzi. Ku musazi wa Gilibowa ni wabimenye, reka mbabwira Dawudi ko yari umwami. Amateka yiwe aravuga ngo ko yisigiye Imana mu gihe yari mu gihe cyo gutabwa no kugeragezwa, yibera mu bitandara by'amabuye agwana n'idu manika mu inzitsi, rekira mu training uzoja kugwanira igihugu. We nangu shaka uyamire mu idiva, wamaneka yazabagore, wamaneka yazabagabo, hari amakaya n'abagabo muri ko murasaba yo yakanyica gose. Kaya umugabo ni kuzuza inshingano ze, kaya umugore ni guca bugufi, kaya umugabo ni gukunda, kaya umugore ni guca bugufi, kaya abana ni kumvira, kaya umukristo ni kwihangana. Yo agogogo ndagafashe nutakarara nuratiki nkubeshe nunguke ngo Imana yaza gutabara gute uko wakudiza umugera ashobora kurara mu mutima wakuvuze ko ashobora kurara mu mutima wawe. Ariko umwami wa mbere w'Isirayeli yari imanitse ku musozi Gilibowa, abari wanyene yishingira inkota aritobekeranye, aravuga ati navuye mu butaka reka ndabusubiremo mbabare, kubera kutubaha Imana ngo nimusenga. Dawudi yarasenze, ari umwami wo kwizegwa. Sawuli ntiyasenga, apfana n'urubyaro rwiwe. Umugabo adasenga yatunganya urugo rw'ikiga guti gwiwe gutegamwa abakiriso. Ishavu mwasa dufiti, ishavu shetana dufiti, umujinya shetana dufiti. Uri umugabo ntusengera urugo rwawe, uri umugore ntusengera urugo, ni kurya ni kuryama ni gusinzira, umusuma murasigana ngo mvike idodoye. Ubu niko tudashaka kubyuka ngo uzungurukane ibyumba by'abana, wirukana ubutinganyi, wirukana ubusambanyi, wirukana iki, hama nguruma abana bananiye, wewe wabarondereshe ciki wakoze iki kuko wabya watandukanye n'inka gute kwinka ngo ibyara mu kimwe gaje bwa ngo wanje ndahejeje mwe n'inka nyana niyime.
Dawudi yaravuze ngo mubyama we niwe yasamiye udatana mama akinjyara banere ku birenge byawe mukama kandi nagumye niteze kugira neza kwawe ngiri kuri isi y'abazima akamabwira akantu kamwe Imana itaba kumwe natwe n'uyu busi umuvo wa makubu wadupfukiranije Ngoranga sinarazo ngona muna sinarazo ngona nimero telefone ndugande ngo muzi ngana nduri ngonduraze Wajena ngana ngora ndamuzi muzi yaka kwa Isengesho yo yamenze ngote Baraja koresha kiziga ndawe Wani wakade muri frigo muri boruga barashenda kuri ufisa amahirwe y'uguhirwa kuri ufisa amahirwe y'ukubukomeye kuri ufisa amahirwe yo kubigihangange kuri ufisa amahirwe yo kwiyubaka kubaka isi kubaka umuryango kubaka Ngasutu kuzitsina cyo witeka Imana yanje yatwaye umuka wabatseka yo ariko barugira rero Uchiyumva kwagi mwamuzika tugasohora zikagenda vuga tukusari mwamubinginjiza nziza nazicyatsi kiza nziza zivaru ubutuka hari imibara amashazi mwango zikitwa nziza ko zivuye hanze niko sora ibindi mwo bibi ibyiza bikinjira kandi nazo kwimana yabigenjeje utwo duturufu ko mutanzi kudukoresha uri kuracanga nikigwa nibandisha hari Imana inzoda ndazimitima badupfukamira Imana babanje kubabarira n'imyenda bakigufitiye komano dakora nk'abantu bwira Imana uti mubwaga n'ubwitonzi ishobore kugirane kukuyoboka mbabwije ukuri n'uyu munsi ari umunsi turi gusatira umunsi w'ijana 68 mu mwaka 2025 kandi turafise iminsi 365 bisigura ko tugisigaje iminsi hafi 14 cyangwa 15 yo kugira ngo tugere mu gice uri kuraraba yaradani bahagaze bafise isanduku y'umukama ku bitugu nashimiye mu Kristo amajikintu cy'isanduku y'umukama cyo nzoke baganirira nakunze kuko ari n'umuyabaga Mufisi yo muri ko murapfa niyo muri ko muraca mwe muri ko murondera Imana mukire musi y'imyaka 90 murabajone muri biyabaga ni mwara Imana bafite bw'ibyiringiro ni mwebwe mwenyene muri kwiyanga no kwiyangiriza babwira kano hodi bakirisu hodi ngo yagira Yerusalemu bihishika ku mutima Hodi gurura imitima yanyu gurura amarembo y'igishimo gurura nurarane umubabaro gurura kura ibyo bitsingiti kuraho kinigi shima ryawo ikinigi isobanganura ibyakubabaje ibyagutetereje ibyakunanije ubangabo waza nguri kuhangayikishwa no kugira ngo wemegwe nukurikira ibo wirakurariri ndabarahira barariri wemegwe nande ni wemezanye n'Imana we kuri umwana waye ikabe umubyeyi wawe kuri umuntu waye ikabe Imana yawe ndakurahiye ubundi bitaruko ngo inzuzi zisenyerana ziba zaraduhitanye ndabarahiye bakundwa b'umukama uturabana b'Imana witekanya guhora ku ngoma nuhesagirwe mu mitima yacu ni wewe utemeye kuduta mukamenyo kabatwenze ni wowe utemeye kw'intare z'abagome hari abantu bagaragara nk'intare ariko Kristo yavuze ngo ndi intare y'umuryango yo mu gishitsi cya Yesu y'umuryango wa Yuda umuryango wa Yuda murazi cyarico w'amashimwe hari abandi rero nabo b'intare yo mu mijinya yo mu mivumo yo mu burakari bwasatse bavuga kabubwira ya umwana wakabwita umwana waje kagoye kinyirisi yazamenyewe turarusha Imana itadutabara biba byaradutabaguye ubuzima bwacu Imana uyu munsi yabufyiruye avuga ngo gufyiruka gufyiruka Imana yadufyiruye idukura mu mitego y'abarozi basigaye barakabaka bibigoma byabo hasigaye kandi nubu nukomeze ukazamura amashimwe mu mutima wawe agahengwe kawe kagakura ku Mana umutekano wawe ukawukura ku Mana n'ubundi uracafite ubutsinzi
waba ukiruye nk'inyoni ifyirutse ivuye mu mutego w'abategatega w'abatetsi. Tugire Kristo. Reka mbabwire akantu kamwe. Kera tukiritera tukarisama kandi n'ubu ntibyoroshe. Bavuga ngo Eliya yarasenga Imana igakora. Niryo zina ntiryoroshe. Bakristo muze dusenge Yesu Kristo ari ku kivi. Eliya yarasenga Imana igakora. Naho ugwaye nuze dusenge Imana irakora. Eliya yarasenga Imana igakora. Mu bigoye muze dusenge Yesu Kristo ari ku kivi. Eliya yarasenga Imana igakora. Sabe imbaraga zazamatara musabe inkomezi turi hafi guhamagara. Ntabwo ari guhamagara ngo dupfe, ni guhamagara ngo tutabagwe mw'abakristo. Kujya kwa muganga batonda binjira mu biro bya dogiteri wari kumenya ko n'Imana itayatabawe nawe ejo uzaba washikiriye ugatabagwa. None uri gucyura amaso ahubwo uri kuzamura umwuka wishari wejewe muri ngo umutego warashwanyutse natwe turafyiruka. Shwanyuka. Ubu nuri kurumva ko ibitegatega biriko birakuvamo. Ubu nuri kurumva ko inyanga iriko irakuvamo. Ubu nuri kurumva ko ibisonga byari byagumbirije musi y'umukondo wa biriko birakuvamo. Ubu ni wumva ko ibisonga byari mu birenge byawe biriko birakuvamo. Ubu ni wumva ko ibisonga byaturitse mu matwi yawe biriko birakuvamo. Ubu ni wumva yuko amenyo ariko atangura atsengereza umenga n'urunyo ruriyo biriko birakuvamo. Ubu ni wumva yuko umutwe wawe ariko urakurya uri kutera upunguka. Shwanyuka hashwanyuka igitego hashwanyuka ikintu cy'ikigungutsi bari warashinzemwo ubuzima bwawe kubwa ntiwigera uryoherwa. Bari mwarashinzemwo ibiganza byawe ntiwigera ugira umugisha ntiwigera ugira umugwiza. Bari barashinzemwo ubuzima bwawe ntiwigera ugira igikundiro. Fyiruka hatangura shwanyuka. Abarozi shwanyuka, abasambanyi shwanyuka, abarozi shwanyuka, abasuma shwanyuka, ababeshi shwanyuka, abategatega shwanyuka, abaterekera shwanyuka, abaraguza shwanyuka, abiyerabetsi shwanyuka, abasuma shwanyuka, abasura ibinyoma shwanyuka, abanyenzigo shwanyuka, abanyeshyari shwanyuka. Bose bazibira ikirere cyacu cy'ibyishimo. Yaba atabasambanyi barubwira umugabo wawe kwisambanira akarenga ibiga gatuma. Yaba atabagabo baragiye abagore bambaye amahereni ku ngurube ku mazuru nk'ingurube. Siko Salomo yabivuze niko muciye mu ndabigitsure. Kandi ko Salomo yabivuze. Tanugira wagize umudugararo nk'ubu. Yokinza agakindira mu buriri. Nichaka bana kujya gukindira mu mahanga cyangwa inyuma y'urugo. Reka nisiwe amabwanasa. Inabi zose shwanyuka. Ineza kiruka muze. Ingo abari barabatsingi. Uyu munsi turirimbe kwa umukama yadukuye tutazohibagira, tutazohibuka ukundi, kuko yadukuye mu buja dukura mu bisuzuguro. Nguyo kwa Faroni twarababaye ngo twahaburiye abacu. Nukuri urumogi, nukuri ubutinganyi, nukuri ubusambanyi, nukuri ubwicanyi, nukuri ubukunzi bw'inda, nukuri ububeshi bwadutwaye abacu bwatunyatse amahoro mu gihugu cyacu. Ariko ngo abisigiye umukama tumeze nk'umusozi Siyoni. Haleluya. Nta muntu n'umwe ashobora kunyiganyiza Siyoni. Niburi bogwanira Siyoni baza kuyihagarika kw'ibirenge byabo. Cyo gituma Imana yavuze ngo ndazonzanira Edomu ku musozi Siyoni. Ni wowe wese yisobanuke. Umusozi Siyoni nunyiganyiga wamuhangamye na ntayo. Yerusalemu ikikijwe n'imisozi nk'uko umukama akikije igihugu ciwe kuva ubu n'imyaka yose. Amen. Ndivuga iki kindi bazi naho sisenze nisenze kabiri ngo Yerusalemu ikikijwe n'imisozi ubwo n'ubudahangarwa bwayo nk'uko umukama akikije bandi
igihugu ciwe ninde nkuko mukama nk'ikije. Naho nosaza nk'abanyakuru mu kugenda nkabundabunda, ubuhanza bukaza mu mutwe, mfise Kristu mu mutima wanje jewe. Sinshobora gusubira inyuma bakundwa. Mu bigoye tuzasubira inyuma, ntidushobora gusubira inyuma. Mu bukene tuzasubira inyuma, ntidushobora gusubira inyuma. Twahemukiwe tuzasubira inyuma, ntidushobora gusubira inyuma. None rero naho nosaza nk'abanyakuru mu kugenda nkabundabunda, ubuhanza bukaza mu mutwe, mfise Kristu mu mutima wanje jewe. Sinshobora gusubira inyuma. Mucecekeshe iminwa ivuga urusaku, mucecekeshe iminwe ivuga iby'amahane, iminwa ivuga iby'amahane. Bibiliya iravuga ngo hari umuntu ashobora kubeshegwa yatabaza Imana ikamuteturura. Mbabwire ko amasezerano dufise harimo ko bazivanga mu buzima bwacu, Imana izobatatanya itarinze kutubwisha inama. Reka guhangana no kugomba kumenya watanguye kukuvuga no kumeneye ibanga. Nimba utagimeneye atari we wivuzigiye, icecekere bizogaragara nk'ibinyoma amatsi. Umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo ni ikintu bavuga iyo bariko baraduga, ntuje kurara uraduga imisozi, rarana mu mutima amajambo yawe kandi uzobusenze kabiri. Zaburi 120. Ngo jewe igihe nari mu marushwa naratabaje Mukama araheza aranyumvira. Mukama nutwumvire twebwe ubwoko bwawe, udukure mu marushwa wanamiye imitima yacu n'ubuzima bwacu. Mukama akisi imitima yacu, akanwa kaba beshi n'ururimi runyomeka. Mukama nezereza ubuzima bwacu twebwe ubwoko bwawe. Twirigwanye nawe mu ijambo ryawe kugira ngo dutabarwe. Twirigwanye nawe mu ijambo ryawe kugira ngo tubohoke. Nitwirengagije kimwe mu byo waduhaye, twakigusubirije mu nkoko. Washikije 10 twakigusubirije kimwe, utagishikije turacakurindiriye papa. Ni wowe butunzi nyabwo, ni wowe utubikamwe ubutunzi, sitwe tukubikamwe ubutunzi. Ariko iyo ushikije icyo wavutse cyumuka bikwitsa, kimwe turakiguzereza kandi tugomba tunezerejwe nabyo. Dawa twese ubyagiye mu ijuru duha umugisha papa. Ushingiye kukugene twijukiye ijambo ryawe, duha umugisha papa. Ushingiye kukugene dusigaye dukunda gusoma Bibiliya, duha amahoro papa. Ushingiye kukugene dushaka kumenya iby'ubwami bw'ijuru ingene bukorera ngaha ku isi, duha umugwiza papa. Ushingiye kukugene dushaka gutandukana n'ibyaha dushingiye ku by'abasoko n'ibyo natwe twabayemo tutaramenya ukuri ku ijambo ryawe, duhiga ikundiro papa. Ushingiye kukugene dusigaye dufise inyota tubyuka gusenga kandi tukagira izamu rimwe twitwararika, duhiga ikundiro papa. Dushire ku budahangarwa bwawe. Ushingiye Mukama kukugene twiyemeza kwakira impinduka mu buzima bwacu tukazitwara no muri bene wacu, ramvura ikiganza cyawe cy'ubutungane dutunganirize. Gendera imbere yacu ibindizo by'ibyuma byari byarubatswe n'abaroza bangusha, abanyeshara, abasoma, abasambanyi, ababeshi imboregwe n'abatinganyi bose bari barubatse kuko isi y'imyuka mibi irateraterana kugira itugire kuremenanya turaryase mu izina rya Yesu Kristo no kubwubasha bw'amaraso y'Imana ubunye nari karatweza rwose. Twihera umunezero papa.
ushingiye ku cyo wavuze ko no mu busaza uzoba utwitwetse ku mugongo wawe ngo kandi gushika imvi zacu ziburuyendi zere na n'umwana wawe menopause wari kigutwara kansere yagwaye y'igitereko ari kigutwara ubu niho twera urubyaro tukaryoherwa ubu niho twera abana tuzitwa ba Samuel tuzita ba Samuel tuzita ba bacemetse batwihereba twera urubyaro mu isi y'umwuka twera n'urubyaro mu isi y'ibigaragara duteturu dukuremo kuba ntitubona aho byo cyangwa tugire nk'akazi tubamo mu gisagara mugango wowe urabibona nicyo ngukundira nicyo nkwemerera isi yose ni yaga urukundo rwawe isi yose ni ivuga ubudahangarwa bwawe isi yose ni izamurira amaboko kugushimagiza ibitumva byumve ubuninazo bwawe ibitabana bibone ibitangaza byawe abamugaye bagenda bicaye bagenda basimbashimbe bivuga ubudahangarwa bwawe n'ubushobozi bwawe ni wowe gitandara twironkeramwo amazi afutse ni wowe uhembura imitima yacu maze isoko inzuzi z'amazi abesheho zigatemba ziva mu nda zacu kubw'ijambo ryawe rikwiriye muri twebwe uwo ni umurage twiherewe na Kristo ntawo dukurako uyu mwanya papa imbere ko turyama shimiye umwami Yesu yangiriye neza niginyuwa mukiza yamaye amahoro shimiye umwami Yesu angejeje ngaha ntambira umwami ahoraho yaduhaye gutsenga shimiye umwami Yesu akiza abagwaye ntambira umwami ahoraho abohora baboje shimiye umwami Yesu yamaye byose ntambira uwamukiza yamaye gutsenga yamaye gushima yamaye kuramba yamaye gusenga nimumvaje turemeze uwo mukiza Yesu tumuhaye tumwigine tuvuge tuti shimwa Yesu n'umwami mwiza niwe mwami nkunda Yesu niwe mukunzi andutira bose niwe ndirimba ndamuhimbaza kubera ibyo yangiriye niwe ndirimba ndamuhimbaza kubera ibyo yankoreye tumushime shimiye umwami Yesu yangiriye neza ntambira uwamukiza yamaye kubaho mukama Yesu ni natwe mu buzima bwacu ko niwe uri soko ry'ibyiza byose tunyotewe ngo tubeho turabye kandi turoraniwe hesagira ubu bwoko bwawe buri ku mpande zine z'isi ariko haragarira ijwi yose ndasabye ubudahangarwa muri aya matwi ndasabye ubudahangarwa muri uyu mutima ndasabye ubudahangarwa muri uyu mubiri ndasabye ngo muri iri joro naho bamwe ari ku mutaga bivanye n'umwe wese ariko yumvirira ijwi ndasabye ngo ubu ni nazo bwa data ukura akavuyo ku buzima bwa twebwe ibiremwa by'Imana yacu urakoze Yesu duhishe mu rubavu rwawe rweranda mu isi y'umwuka mwasi naduhiga tubure nahiga amaraso yacu yabure nahiga ADN yacu ibura kuko ADN yacu ni wowe Kristo turabyemera nahiga impuzu zacu zibure nahiga ibyo twavuze biba bibure asange umutima w'Imana yadukosoye kugira nadufatire ku karimi kacu karekare nahiga ubugome bwacu kugira ngo agende kuturega dushe ku bizingiti atubure Yesu mukozi mwiza Yesu soko ry'ibyiza byose Yesu wewe rumarantimba Yesu wewe mushobora byose Yesu wewe neturi wabiza amazina menshi no kwita horana natwe twihishije muri wewe n'abari twebwe tuboneka abari wewe uboneka n'abari twebwe tumenyekana abari umenyekana n'abari twebwe Yesu mu kanwa na gatoyi kugira ngo wewe mudahangago wewe mushobora byose duhorane umugisha n'umugwiza bikomoka iwawe igikundiro icangiro gihunge kubera igikundiro duhawe muri Isengesho mutima w'Imana kazu komereze nganye
kaze kuko ni wowe dushaka kutuyobora, ni wowe dushaka kudukomeza, ni wowe dushaka kuduhindura, ni wowe dushaka kutwigisha, twongera inkomezi dukomeze urugendo duhingabire zawe. Mutima mweranda, Roho w'Imana ngutuyobora none rurerura abakristo twese ngutubohora none rurerura abagwayi bose ngubabohora urugendo rurerura abihebye bose ngubakomeza urugendo rurerure rugana hehe iwacu mw'ijuru. Ni wowe dushaka kutuyobora, ni wowe dushaka kudukomeza, ni wowe dushaka kuduhindura, ni wowe dushaka kutujabutsa, ni wowe dushaka kudutwengesha, twongera inkomezi dukomeze urugendo duhingabire zawe. Mana mutima mweranda, ingo wusure mu mitima yacu, bana natunko banye n'abatumwa bwa mbere, ntihagire ikidutandukanya nawe, ibitekerezo byacu tubihaye wewe, dufashe impira ibyo byose birarikiwe n'umubiri wacu kugira ngo tubigomorere mu maraso meza ya Yesu Kristo, duhinduka bitegeye kandi tubogwe ku byaha byacu n'ibyago tubikugwe ko dusigare tuyoborwa nawe umutima w'Imana, gutyo turonke iby'imitima yacu ikeneye kugira ngo irambe kandi iroranirwe. Ni mu izina rya Yesu Kristo natuye ibyishimo, uburinzi bw'Imana, ubutware bw'Imana n'ubudahangarwa, kandi turabyakiriye muri uyu mubiri wacu nyabworo, nukire ukugwe kw'ibisuzuguro by'ingara, turabyakiriye no mu butunzi bwacu dukugwe kw'ibisuzuguro by'amadeni no kuburagizwa, turabyakiriye mu ruhanga rwacu dukugwe kw'igisuzuguro c'icangiro, dukondike mu izina rya Rudasumbwa. Amen, amen, aleluya. Komera Kristo ni muzima kandi agira neza byose, yiteguriye kugukura kwamara inunu n'intimba, aguhuze n'agahimba agatwengo niki n'akanyamuneza kadahe.